oh furicci che cos'è sto seduti e muove di via da una mignota un altro cojon puttana di dio a Giccoli che hai fatto oggi niente gira pure non mi aveva fatto un cojon non mi aveva fatto un minchion andiamo a casa dai riparo la cannuzza a tutto e due salame basta per oggi eh a Giccoli dopo che ci avevamo feri ce ne entiamo un vero G a Giacomo non mi dico niente non mi dico niente stai con il rough amore trecci ostri pura ccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccccc No, ci rendiamo a casa, c'è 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 c'è...